Nyob zoo li kuv ib tsoom phooj ywg Hmoob na, kuv cov fan los yog kuv cov phooj ywg Hmoob nyob, kuv cov phooj ywg nyob rau kuv tus YouTube Hmoob Thuav Txuj Channel cov tsev me neeg sib hlub yom. Thiab ob tuaj nyob zoo tag nrho peb ib tsoom Hmoob sawv daws nyob thoob lub qab ntuj khwb txhua txhua lub teb chaws na. Peb tuaj nyob zoo kuv cov niam tsev txawj nplob txawj dag, kuv cov me niam tsev txawj txuas lus txawj txuas quav, dag peb ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws pem toj nram hav. Hnub no kuv muaj xov xwm zoo na, kuv laib ib lub cag hmab pov haum, niam nkauj ntsuab txiv nraug nab 1000 xyoo, thiab tshooj ib lo lus ntxiv yog niam nkauj paum txiv nraug qau lub pov haum na, los yog lub pov haum txiv nraug qau niam nkauj paum 1000 lub xyoo na. Ntawm no yog lub pov haum txooj hmab uas nim no uas niam nkauj ntsuab txiv nraug nab 1000 xyoo, los yog nkauj paum txiv nraug qau 1000 xyoo na. Kuv tau lub pov haum no ib tsoom phooj ywg sawv daws zoo tiag tiag li. Yog tias cov qhov paum khoob loj zog lawm tsis hnov zoo nyob los, tsis hnov chwv los, coj mus txog ntua ces nqa kiag lub pov haum niam nkauj ntsuab nraug nab no mus txog ntua ces ob so ob ceg muab coj mus tsij kiag ob ceg ob teg ob teg ces zoo li, nqawm li, ces lub qhov ces yau kiag li thaum nkauj xwb na. Dhau qhov ntawd los cov txiv tsev los ib yam nkaus, tsis loj tsis ntev tsis muaj zog los coj mus tshiav kiag lub taub hau xwb ces, tshiav kiag ob peb teg xwb ces ntev loj tuaj kiag thiab. Ces kuv Hmoob Nthuav Txuj hnub no kuv los muab kom kev nthuav txuj qhia rau peb ib tsoom Hmoob los yog ib tsoom thoob plaws lub qab ntuj khwb sawv daws tau paub, cov niam dua xab phob mas yog cov niam tsev no tub nto no yom. Ces lub pov haum niam nkauj ntsuab txiv nraug qau los niam nkauj paum txiv nraug qau no no ces lub no mas tsis yog niam nkauj, thaum ub mas lawv nyuam qhuav txiav kiag tom hav zoov mas lawv tias niam nkauj ntsuab txiv nraug nab lub me pov haum txooj hmab nkauj ntsuab nraug nab 1000 xyoo yom. Tau lub no mas niam muaj zog li ub li no yom, tiam sis lub no, hnub no na, ces kuv ua neeb ua yaig muab daws npe tshiab ces lub no muab hu ua lub me pov haum niam nkauj paum txiv nraug qau na. Ib tsoom phooj ywg Hmoob nyob thoob lub qab ntuj khwb tsis hais deb thiab ze, sawv daws ua kev kawm ua kev paub, ua kev sib cog qhia rau yav tom ntej, es kom sawv daws paub txog lub niam nkauj paum txiv nraug qau no. Lub no mas leej heev lauj. Lub no mas leej tiag tiag lawm. Yog yus xav pom luag tej txiv muaj nyiaj caij tsheb loj los yog zoo nraug ntxiag los muab ob so ob ceg tag nrho xwb, ces coj los yaim kiag teg saum nplaig xwb ces tshuab kiag ib pas los mus kov chwv kiag rau lawv tus txiv xwb ces lawv yeej, tus txiv yeej muab yus aim kiag ntawd na. Xab phob peb cov niam tsev na. Yog li no no ces kuv hais rau ib tsoom Hmoob cov niam tsev thiaj li muag lub no heev xwb, es kom sawv daws paub siv, paub coj los tswj fwm, paub los hlawv xyab hlawv ntawv rau. Lub no mas kuv mam qhia nej tias yog lub tseem tseem ua lub me pov haum. Thaum ub lawv cav txheej thaud tias niam nkauj ntsuab txiv nraug nab lub me pov haum 1000 xyoo os, tab sis tam sim no kuv muab niam nkauj paum txiv nraug qau lub me pov haum 1000 xyoo na. Ces uas qhia peb ib tsoom Hmoob sawv daws, kuv twb hais ua ntu zus Hmoob nthuav txuj. Sim neej no kuv yog Hmoob nthuav txuj, kuv yuav nthuav txuj qhov phem qhov zoo los kuv yuav hais txhij hais txhua tuaj mus rau sawv daws. Sib cog qhia los yog nthuav cov txuj tuaj mus rau peb ib tsoom Hmoob sawv daws, ua sawv daws ntiag tug, kam kev paub, kev txob kev txhawj, kev hnov xaiv, kev txhim kho, kev ras xeev na. Yog li no ib tsoom phooj ywg Hmoob sawv daws, cov txiv tsev tsis tshua muag, tiam sis cov niam tsev muag coob kawg, vim peb tso peb cov poj niam muag thiaj tau noj tau haus, thiaj tau qhe. Thiab lub me pov haum no no mas yog ib lub los mus 1000 xyoo lawm, ces tam sim no mam nrhiav tau lauj no ces yog lub kho lawm 110 tsav na. Ces lub no mas peb cov niam tsev yeej khua nqa nrog nraim os. Thaum twg yog tias hnov yus ho tsis muaj txiv neej nyob ze, yus hnov khaus los yus rho kiag los txhuam xwb. Lub pov haum niam nkauj ntsuab no ces txhuam kiag no xwb, sib zog txhuam ntawd. Twb kiag ob ceg ces hle kiag xab li ces sib zog txhuam ntawd na. Ces lub no mas yog lub niam nkauj ntsuab txiv nraug qau, ces muab qhia rau peb tsoom Hmoob ntawd tshooj ib.